Hello. Today, let's enjoy learning Thai together. The theme is seasons and weather. Let's start with the seasons. Japan has 4 seasons, but Thailand has 3. They are the hot season, the rainy season, and the cool season. Let's take a look at the characteristics of each one. From March to around May is the hottest season. Hot season in Thai is ฤดูร้อน ฤดูร้อน From June to around October is the rainy season. Rainy season in Thai is ฤดูฝน ฤดูฝน From November to around February is the relatively cool season. Cool season in Thai is ฤดูหนาว ฤดูหนาว Thailand doesn't have spring or autumn, but there are words that correspond to them. Spring in Thai is ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิ Fall in Thai is ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วง So, what season is it now? In Thai, we say ตอนนี้เป็นฤดูอะไร ตอนนี้เป็นฤดูอะไร The answer is it's hot season. In Thai, we say เป็นฤดูร้อน เป็นฤดูร้อน if it's the rainy season, we say it's the rainy season. In Thai, we say เป็นฤดูฝน เป็นฤดูฝน if it's the cool season in Thai, we say เป็นฤดูหนาว เป็นฤดูหนาว Next, let's look at some weather-related words. Weather in Thai is อากาศ อากาศ Now, let's look at some common weather expressions. Sunny in Thai is แดดออก แดดออก cloudy in Thai is มีเมฆมาก มีเมฆมาก it rains in Thai is ฝนตก ฝนตก it's windy in Thai is ลมแรง ลมแรง storm in Thai is พายุ พายุ Let's also learn expressions about how the weather feels. Cool in Thai is เย็น เย็น
Hot in Thai is ร้อน ร้อน Finally, how's the weather today? In Thai, we say อากาศวันนี้เป็นอย่างไร อากาศวันนี้เป็นอย่างไร it's sunny. แดดออก แดดออก It's nice weather. อากาศดี อากาศดี It's cloudy. มีเมฆมาก มีเมฆมาก It's rainy. ฝนตก ฝนตก It's cool. อากาศเย็น อากาศเย็น It's hot. อากาศร้อน อากาศร้อน Good job. Let's keep practicing.